Dwi'n dod o Cyfyrddin yn Gorllewin Cymru a dwi'n byw yn Caerdydd. Richard James. Dwi ddim fel arfer yn neud caneuon pobl arall yn aml iawn. So oedd hwn bach o challenge i fi. Enw'r can yw'r Bachgen Maen. Oedd e mewn llyfr casgliad nath roi at ei gilydd yn 1994 dwi'n meddwl. A nath Gareth Bonello dysgu'r can i fi. Mae amdan dyn ifanc a dyw fam ei gariad ddim eisiau hi mynd allan gyda fi achos mae'n tlawd. A felly mae gyd amdan sut mae hwnna'n chwarae allan. Roeddwn mas yn rodio'r ceir, dydd Mawrth diwethaf, doriad dydd, llefydd isel, dan goedwig tawel, y clywes ddwy am gomio nydd. Nes yw nes yn nes satins, so oeddwn yn lle ar fan, pwy oedd yno yn ymgomio anwyl gariad gyda'i man. Ti fan wylid, ti sydd yma a dy ddwy law bach yn rhydd, land y drwsiad, hardd y sodiad, minnau am dy fansio sydd. Ei famtiodd geffil fy ngangen gynnil, weision sifil iawn yw drin, golid bydol, sef a'r melanion, garian gloiwon wrth dy glin. Gwledydd India, sidan Persia a gair Peru, gwell gen i'r mab, fi'n ei gari am gael sefyll iddo'n driw. Os taw fel na ti'n darparu, gwiriodd weli ar frig o ddraen, spenderfynu, wneu yw gari a phriodi ar Bachgen Maen. Gyda'r bachgen Maen ni fentra, mama dwedid uchwyr gwir, gyda'r moddion i'r cymdogion, mentraf gyda blodau'r sir, ei wyneb pirwyn a'i wall melynwyn, ar ei ryddo mae dwy ros, gwyn ei byd ferch a fyddo, rhwng ei freichiau cysgu'r nos. Aeth yng nghariad, mell dros môr oedd, ddim gydawodd ar y lan. Diw o'r nefro, rwydd debyddo, gyfarwyddo, fe mob man. Ddim i wylo, chwaith na becso, nac i grio ar eo. So diw efo, digwydd i mi, daw fy anwyl gariad nhw. A'i law ei hun sgrifennau lythyr wrth ei gefnroedd sel o gwir, bod
Torri yng nghalon, ond ei ddarllen y fore a hwyr. Ar ei waelod mae tair llythyren, rai sy'n mynd am pryd am gwydd. Don i ddalwen, nôl i sbelio, rhain am hiri, ymyl bydd. Ie, gyda pennill olaf y can, oedd fi a Gareth yn siarad amdano hwn yn y car ar y ffordd lawr. Na'r triol gweithio allan beth oedd diweddglo'r can, really. A amlwg, dwi'n meddwl bod y bachgen o'r dyn ifanc yn marw. Ond oedd rai o'r geirfa o'n i'n cweit yn gallu... o'n i'n gwybod, really. So ma' angen gwneud bach mwy ymchwil mewn i hwnna, dwi'n meddwl. Ond ie, mae pobl yn marw yn lot o cynnig gwerin Gymraeg.